Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden-nneɣ. Donc voilà, tikkelt-agi uɣal-d s yiwet n petite vidéo. Donc, imir-d Ferḥat, c'est mon cousin. Donc, nniɣ-as ad necnu ciṭuḥ tadwilt-nni, enfin, la chanson n Ayt Mengellat ɣef JSK. Donc, Rabeḥ Nayes d gma-tneɣ ayen. Et donc, ad tt-hedreɣ akk irkul, ama kečč a Dda Muḥ Saɛid, ama amseflid-nneɣ, ama d agad iḥemmlen la JSK s umata. Peut-être ad zemreɣ ad d-rreɣ ciṭuḥ di lmizan, ur yettqas ara, parce que ça demande la répétition ɣer lecɣal. Mais quand même, on va essayer, on passe un message pour les supporters de la JSK, ɣef wayen akk yeḍran akk ussan-agi, tout ça, la sanction, kullec. Ihi, ncallah, ad kent-yeɛǧeb lḥal. Donc, ad d-awiɣ deux couplets kan, parce que tmeqqer tezlit. Donc, yettili d lxaṭer-nwen akk ihi, tebɛet-aɣ-d ihi, yettili d lxaṭer-nwen, a Ferḥat. Yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen, s idis-as neḥḍer ad t-nɛiwen. Yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen, ɣef JSK, ɣef JSK, wwet afus ad nruḥ. Ɣef JSK, ɣef JSK, wwet afus ad nruḥ. Wi d-ibedden adrar ad yeglu s yisem-im, kra d-urwent teddaremt si tfisin. Wi d-ibedden adrar ad yeglu s yisem-im, ur tɣelliḍ ara ad tbeddeḍ lebda, wwet afus ad nruḥ. Ur tɣelliḍ ara ad tbeddeḍ lebda, wwet afus ad nruḥ. Taqbaylit tefreḥ ur tt-nekkren ara, ayen yebnan ɣef ṣṣeḥ ur iɣelli ara. Taqbaylit tefreḥ ur tt-nekkren ara, ɣef yisem-is terbeḥ fell-as i yecbeḥ, wwet afus ad nruḥ. Ɣef yisem-is terbeḥ fell-as i yecbeḥ, wwet afus ad nruḥ. Yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen, s idis-as neḥḍer ad t-nɛiwen. Yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen, ɣef JSK, ɣef JSK, wwet afus ad nruḥ. Ɣef JSK, ɣef JSK, wwet afus ad nruḥ. Atan ncallah d lxaṭer-nwen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar tufat, yettqas akken ɣef la voix, neɣ acu? Bqa ɛla xir, ar tufat.